Check, one, satu. Yes. Do. Masuk. Hah? Tes. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Nyoba ya, nyoba nyanyi. Enggak, enggak sih. Enggak ada yang apa-apa. Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Sebelum imulai hita ibadah parmingguanta sadari on, porlu patogohon nami otik, ai ma na porlu bei model ibadah sadari on, ai ma model B, bahasa Simalungun. Habis ai hata haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Baru tambahan ni holi, sebelum mandoding Haleluya 299, 1 sampai 2, adong persembahan pujian, ai ma humbani seksi na maposo melalui online, virtual. Ai ma ni uhur tambahan, ase sonari jemaat iundang hanami untuk jongjong berdiri. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Holong do uhur hubam, marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai, hutogu-togu do Ho marhitei idop ni uhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, bere Ham ma Tonduy-Mu na pansing in bennami, ase lambin iarusi anjaha iahapkon hanami idop ni uhur pakon hapintoron na binoan ni Anak-Mu, Jesus Kristus hubennami. Pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu pakon hapintoron na humba-Mu, ase lambin marmalas ni uhur hanami mangidah hinadear ni pambahenan-Mu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 404, ayat 1 sampai 2, ganup ari do in. Ganup ari do in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, anjaha paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggaronnami in. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do Sipaluah ho, domma Hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dousamu seng be padingat-dingatonku. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 380, ayat 1 das hubani 2, Marhasoman Jesus. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talusi polisi. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasoman hita tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis pusu in. Tuhan Jesus, hasomanta, laho mangimbang dousa in, ase saud sonang hita ronsi sadokah ni. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tingting na masa pakon sipamasaon banta sadari on, na parlobei, sadari on Minggu 16 Agustus 2020, iralat. Sadari on Minggu, tetap pe hita beribadah dengan pembatasan protokoler kesehatan. Mardomu hujai, ase ibadahta na parlobei tetap masuk pukul 8, yang berusia humbani 40 das hubani 60 tahun. Ibadah na paduahon masuk pukul 11 WIB, ai ma na berusia i toruh ni 40 tahun. Pakon dakdanak sikolah minggu ronsi lansia tetap beribadah lewat live streaming. Seksi inang. Mulai bulan September 2020, ibadah seksi inang ilaksanahon dua hali setiap bulan melalui media Zoom, pakon dua hali nari pake tata ibadah manual songon na somal. Iharapkon hubani haganup inang i kuria on, ase dihut ma bani acara manual, baik melalui Zoom pertumpuan ni inang. Iuran pakon persembahan seksi inang, ase dear ma iserahkon hubani bendahara jemaat atau hubani bendahara seksi inang lewat rekening na tarsurat bani warta on. Seksi bapa, sadari on Minggu 30 Agustus, seksi bapa jemaat GPS khusus Cijantung mangadongkon partonggoan dengan tema Hikmat yang Benar dari Tuhan, ipungkah pukul 19 sampai 21 WIB dengan melalui media Zoom. Ase hubanta haganup bapa i kuria on, dear ma mandihuti acara pertemuan ai atau pertonggoan ai. Pertonggoan gabungan lewat Zoom. Setiap hari Jumat bodari iadongkon do pertonggoan gabungan sektor 1, 2, 3, 4. Mardomu hujai iarapkon hubani hita haganup anggota jemaat ase dihut ma bani acara pertonggoan ai. Janah acara pertonggoan ipungkah pukul 19.30, na melayani ai ma Pendeta Oberlin Silalahi, paragenda Samas Albano Sinaga, doa syafaat Sintua Lasmarina Purba. Olop-olop resort. Bani hari Minggu tanggal 6 September 2020, iadongkon do pesta olop-olop resort i kurianta. mangkamalaskon pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun pa-117 tahunkon. Janah bani pesta ai, iadongkon do humbani resort kewajiban pakon kas umum kantor pusat bueini 15 juta rupiah. Sumber dana ai ma toktok riap per KK 100.000 rupiah, siluah buah, donatur pakon galangan minggu. Ase dear riap ma hita mangolobkon Ambilan Na Madear na dob ondos hubanta, gabe patambah malas ni uhur i tongah-tongahta janah bahen hamuliaon ni Tuhanta Jesus Kristus. Pandidion na mapansing. Bani ari Minggu 6 September, iadongkon do pandidion na mapansing i kuria on, ase hubani nasiam orang tua na sihol padidihon, ase dear ma ihubungi sekretaris jemaat kuria on. Na marulang tahun, semoga panjang umur, sehat, Tuhan memberkati. Surat sibasaon humbani pengurus GKPS Resort Cikoko, Jakarta. Jakarta, 28 Agustus 2020. Perihal ontangan Sinode Resort. Hubani na hinormat Majelis Jemaat, ketua-ketua seksi kategorial lingkup Resort Cikoko, tiba pengurus harian Majelis Jemaat sa-Resort Cikoko, bani iananni bei. Salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, Raja ni kuria i. Marhitei surat on, iontang hanami haganup hita parhorja ni kuria on, Majelis Jemaat pakon ketua-ketua seksi kategorial se-Resort Cikoko, ase dihut bani Sinode Resort na sihol adongkononta dua tahap, ai ma: na parlobei, laporan pertanggungjawaban program kerja pakon keuangan 2019 ipamasa bani ari tanggal Minggu 13 September 2020 melalui Zoom aplikasi atau online. Ipungkah pukul 14 WIB atap jam 2 siang sore. Materi ai ma menyampaikan laporan program kerja pakon keuangan 2019, pakon menetapkan program kerja pakon keuangan 2020. Paduahon, pemilihan perutusan Sinode Bolon dan pemilihan pengurus resort masa pelayanan 2020-2025 ipamasa bani ari Minggu 20 September 2020 dalam pertemuan manual atau offline. Songon na somal ipamasa i marianan i Jemaat GKPS Cikoko. Agenda pemilihan perutusan Sinode Bolon tingkat resort dan pemilihan pengurus resort masa pelayanan 2020-2025. Domu hubani masa pandemi wabah virus panorang on, pelaksanaanni berpedoman hubani protokol kesehatan COVID-19, ase ganup peserta sidang berpartisipasi bani kondisi ai. Sonai ma das ni ontangan on hubani hita majelis pakon pengurus atap ketua-ketua seksi kuria on, parlobei ma ihatahon hanami tarima kasih, sai pargogohi ampa ipasu-pasu Tuhanta ma hita mandalankon horja pangindangionta bahen hasangapon ni Tuhan. Salam humbannami pengurus GKPS Resort Cikoko, ketua atau pendeta, ai ma Pendeta Alex Frank D. Sitopu, sekretaris Sintua Johansen Silalahi. Sonai ma na masa pakon sipamasaon banta sadari on. Terima kasih. Sebelum mandoding hita, ase kami persilakan persembahan pujian seksi na maposo secara online atau secara virtual. Hata goluhan i tongah-tongahta, ase puji hita Tuhanta marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 299 ayat 1 sampai 2, Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Shalom banta ganupan. Selamat hari Minggu, Bapa Inang, sonai age na maposo. Terlebih age hubani nasiam orang tua hinaholongan ni uhur nami, age niombah nami sikola minggu na beribadah hun rumah. Hita ganupan, hata ni Tuhanta na ipaondos hubanta ibagas mingguta sadari on, ai ma humbani buku 5 Musa 18 ayat 9 das hubani ayat 14. Dear ma pairik-irik hita. Titah larangan pasal parnaibataon na legan pakon partondungan. Ia dob masuk ham hu tanoh sibereon ni Jahowa Naibatamu bamu, seng bulih guruhononmu mangkorjahon sihagigihononkon na hinorjahon ni bangsa sipajuh begu-begu. Seng bulih jumpah i tongah-tongah nasiam sada halak, na pabontaskon anakni barang boruni humbani apuy, barang halak partondung, barang sijujur ari, barang sipartabas, barang siparbalik mata, barang sibahen uti-utian, barang sibahen pangidahan, barang siparsungkun bani begu-begu, barang siparbegu ganjang. Ai magigi tumang do uhur ni Jahowa mangidah haganup halak na mangkorjahon na sonai. Anjaha halani pambahenan hagigian ai, usiron ni Jahowa Naibatamu do sidea hun lobeimu. Maningon gokan dear do ham i lobei ni Jahowa Naibatamu. Ia bangsa sipajuh begu-begu sisolukonmu ai, somal do sidea, patangi-tangi hata ni sijujur ari pakon partondung, tapi anggo nasiam, seng ilopas Naibata nasiam mambahen na sonai. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ai tongah-tongah ni goluhta siganup ari, tontu somal do ai. Ya. Bani orang tua dompak niombah terlebih, baik sanggah laho sikolah, baik sanggah laho hubani ianan na legan terlebih, anggo laho ma sahalak niombah huta na madaoh atap pe hu parrantoan. Pasti do selalu ipodahkon. I ma da bapa, i ma da inang, i ma da boru, anggo das holi ho i Jakarta, na parlobei darami orang tuamu. Dob ai darami samargamu. Baru na patoluhon, darami ma homa iananmu mamuji pakon pasangapkon Tuhan, dalam arti darami ma gareja sidohoran, janah ijai ma ho marminggu. Tontu bani sahalak orang tua yang punya pengharapan na banggal tumang hubani niombahni on, na ipaingkat nongkan ai, yang dia berangkatkan, marhiteihon ni poda pakon ni tonggo, tontu lang sungkup sahali. Artinya, terus do ai iulak-ulaki, iulak-ulaki, apalagi bani zaman sondahan on, bani hamajuan ni teknologi on, memang sudah sangat dimungkinkan kapan saja dia bisa berkomunikasi dalam rangka laho padaskon podah ai. Tujuanni ai ma, naha do ase niombahni ai i huta ni halak, lang gabe kahou, lang gabe terpengaruh bani hasomalan-hasomalan na hurang dear. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, na sobut ai, sihol mangkatahon ma, age bani mungkahni i tongah-tongah ni bangsa ni Naibata, sanggah na iboan si Musa sidea luar hun tanoh Masir, bahkan ketika mereka akan memasuki tanah bagah-bagah ai, tanoh Kanaan ai, Tuhan memberikan, ya, petuah. Tuhan mambere aha do na gabe sijolomon ni sidea, ase boi holi songon na iarapkon ni bangsa ai, janah songon na iarapkon ni Tuhan homa hubani bangsa ai, ase boi sidea marhasonangan, janah ase boi homa sidea menikmati tanoh bagah-bagah ai. Jadi maningon sepakat do hita bahwa memang Orang yang selalu mau mendengarkan podah, na ra manangihon podah na madear, atap na podah ni ise pe in, tontu ija pe ia marianan, huja pe ia mallangkah, pasti dia mendapatkan keberhasilan, pasti do ia dapotan paruntungan, pasti do ia dapotan hasonangan. Amin. Ase hatahonon ma ai terlebih ketika kita mendengarkan firman Tuhan, sanggah na ijalo hita hata ni Tuhan, kita katakan, na dos. Gati do adong salintingan di tongah-tongah ni goluh on, in do lalap. Sanggah ibere podah, ketika dinyatakan firman Tuhan kepada dia, mangkatahon, ai do lalap. Jadi hata ni Tuhan na ipondos hubanta sadari on, na ipondos bani panorang ai hu tongah-tongah ni halak Israel na ibobahon ni ia si Musa ai, paingatkon hita bahwa memang hata ni Naibata, firman Tuhan ai, ganup panorang maningon do memang ai na gabe hagoluhanta. Memang biakni do ai tongah-tongah ni goluh, janah ibotoh Tuhan do homa ai. Ase isobut bani lima Musa on ai ma pengulangan kembali. Coba kita bayangkan. Mase lang na mintene sahali ihatahon Tuhan hubanta, mahok ma torus ai. Tini pintor ma, lang be mallembang hu siamun barang hu sambilou. Tapi bani faktani, kenyataannya tidak seperti itu. Kecenderungan ni goluh ni jolma, age halak Israel na ijia, adong do kecenderungan untuk mallembang, ada kecenderungan juga lupa i tongah-tongah ni goluhni. Mase mallembang, mase lupa, karena memang banyak yang dilihat. Yang anggo sada do siidah, lang masalah dah, songon na martondur ai kan. Persoalanni kan bahat na jenges. Kan on do, bahat homa na bujur. Anggo sada do misalni, i tongah-tongah ni na mabuei nongkan ai, pitah sada do na bujur, pitah sada do songon ibagas pikiranta ai, pitah sada do na jenges. Itulah pala berjuang kan ai do. Tapi karena banyak pilihan, janah ai do pakonon ni halak Israel do holi ai, dob das sidea i tanoh Kanaan, ai ma tanoh na ibagahkon ni Tuhan ai, bahwa di sana memang buei bangsa, buei halak na lang mananda Tuhan. Songon na isobut bani teks ambilanta on, buei ijai partondung. Buei ijai sijujur ari, sipartabas, siparbalik mata, bahkan isobut, buei ijai parbegu ganjang. Menjadi pertanyaan, naha, sihabiaran do haganupan ai, sihabiaran do begu ganjang? Naha adong do ai? Anggo ipadomu hita bani topik ni minggunta ai, naha, sihabiaran do kuasa hagolapan, memang dia punya kekuatan. Memang sihabiaran anggo lang adong bohalta. Sihabiaran do parbegu ganjang, sihabiaran do pardatu, sihabiaran do partabas pakon na legan, pakon na legan ai yang kita simpulkan sebagai kuasa kegelapan. Anggo lang adong memang bohal i tongah-tongah ni goluhta on. Bohal ai pitah sada do, ai ma ulang lupa hubani Naibata. Ia dob masuk ham hu tanoh sibereon ni Jahowa Naibatamu bamu, seng bulih guruhononmu mangkorjahon sihagigihononkon na hinorjahon ni bangsa sipaju begu-begu. Seng bulih jumpah i tongah-tongah nasiam sada halak na pabontaskon anakni barang boruni humbani apuy, barang humbani halak partondung, barang sijujur ari, barang sipartabas, barang siparbalik mata, sibahen uti-utian, sibahen pangidahan, siparsungkun bani begu-begu, barang siparbegu ganjang. Mase porlu ipaingat ai? Halani memang mamungkah humbani na iboan Naibata sidea marhiteihon ni si Musa luar hu tanoh Masir, marhiteihon ni titahni, domma isobut ai tene bani titah na parlobei pakon ni titah na paduahon. Koto diingat hita pe ai lang na botoh kan? Titah parlobei. Ahu do Jahowa, lang malo ho marnaibata na legan, tidak boleh ada padamu Allah lain kecuali Aku. On ma torus na iparata-rata, na ipaingat-ingat hubani sidea, dob ai bani titah na paduahon, lang malo Pertama nongkan ai, Ahu do Jahowa Naibatamu. Dob ai paduahon, lang adong, lang boi marnaibata na legan. Na i nagori atas, na i tanoh on, barang na i toruh ni tanoh, aha na i toruh ni tanoh? Aha na i toruh ni tanoh? na i kuburan, dalam arti orang mati. Sai hubanta, apalagi hita selaku halak Batak, termasuk ma ijai halak Simalungun pakon i suku-suku na legan, bahat ope na mangkorjahon ai, bahwa memang mereka memahami bahwa adong ope hagogohon ni halak na domma mate. Hape sanggah manggoluh pe sasintongni hurang do gogohni. Ondok mate luar biasa gogohni. Kan luar biasa i tonga-tonga ni goluh on. Sanggah manggoluh orang tuani lang ongga isungkun. Kan ai do, lang ongga mangalop poda sanggah manggoluh, ima da bapa, podai ham au, naha do manggoluh holi i huta ni halak. Ima da bapa, naha do ase boi au mandalani goluh on. Sanggah manggoluh lang ongga isungkun. Dob marujung goluh, na mamperalat istilah kata ziarah, iboan ma hujai haganupan. Ija ma isungkun, iparsahaphon, tangis homa. Na paling parah ni homa, mintor pos homa uhurni, dob mulak hajai na asi ma goluhni hajuon hu lobeian ni ari on. Jadi on do na ipagolpa hu tonga-tonga ni hita, songon na domma ipagolpa si Musa homa hubani bangsa ai, ase hita pe ninuhur harus meyakini bahwa adong do hagogohon ai, kuasa kegelapan itu ada. Halani na adong do ai ase porlu ibanta bohal, karena banyak persoalan, banyak tantangan ase porlu banta bohal. Apalagi sonari on bani masa pandemi COVID-19, mulai bulan Agustus ai, lang pala sahap i hita dunia, lang pala sahap i hita negara on, i hutanta on lah. Ya, i DKI on. Hari, tiap hari, lape ongga turun, age pareksa hita. Mamungkah humbani Agustus ai, lang ongga turun, tapi naik terus, naik terus, das hubani na parpudi on, hampir mencapai tene ai 1.800 sekian, kalau tidak salah. Naha anggo sonai? Gay mabiar tumang do hita, lalu kita tidak berbuat apapun di tengah-tengah kehidupan ini? Atap na kuasa aha pe ai, atap na halani aha pe ai, na masa i tonga-tonga ni goluhta bani panorang on, na masa i tonga-tonga ni dunia on, hata ni Tuhanta laho paingatkon hita, khusus bani topik on. Ulang gabe mallembang hita, ulang gabe surut hita mencari jawaban hubani na legan. Atap gabe dunia on ibaen hita pangunsan dionta laho maluah humbani tantangan na ihadapi hita bani panorang on. Tapi ipaingat hubanta, maningon totap do hita manombah Naibata. Janah lang adong Naibata na legan, sobali Naibata na isombah hita marhiteihon ni Tuhanta Jesus Kristus, na domma memang mambere haluahon, na domma mambere hamonangan ibagas pardalanan ni goluhta on. Jadi bulan on, bulan olop-olop do ibanta i tonga-tonga ni age i GKPS, domma 117 tahun ambilan na madear. Puji Tuhan. Ya, mari kita lihat hal yang positif tene. Ya, naha do perkembangan ni hita selaku warga Simalungun, bahkan selaku na domma marhasadaon i tonga-tonga ni GKPS. Kita harus mengucap syukur bahwa memang semenjak dari awal hingga sampai sekarang, tarida do memang kuasa ni Tuhan ai i tonga-tonga ni pardalanan ni goluhta, baik sebagai pribadi, baik sebagai organisasi. Amin. Jadi hatahononta, puji Tuhan ma adong GKPS on. Puji Tuhan ma adong gareja. Halani ai ma na gabe fakta, na gabe tanda bahwa memang lang tartaluhon kuasa ni Naibata, lang tartaluhon kuasa ni ambilan na madear, na domma iboan age Agustais bani panorang ai i tonga-tonga ni Simalungun. Sada humbani dua, dua humbani 200, 200 humbani 2.000, 2.000 humbani 200.000 pakon ni satorusni. Jadi fakta do on. Jadi ulang ipaetek hita dirita. Artinya, ketika kita mengecilkan diri kita sebagai orang percaya, berarti kita juga sedang mengecilkan Tuhan yang kita percayai i tonga-tonga ni goluh on. Amin. Sebenarnya memberani hita manaksihon ai. Ase pos uhurta ketika kita menjalani kehidupan on, bani haganupan situasi na memang tidak menawarkan rasa nyaman i tonga-tonga ni goluhta on, tapi kita yakin bahwa kekuatan itu menjadi milik kita, bahwa ibere Tuhan do hagogohon hubanta laho menikmati ronsi age menguasai ketidaknyamanan i tonga-tonga ni goluh on. Jadi sah-sah saja marhitei ni pandemi COVID-19, ya, secara dunia ya, memunculkan kekhawatiran yang baru. Tapi isungkun do hubanta, selaku na martuhan hita on sebagai orang percaya. Naha do hajongjonganta? Lalu tindakan apa yang harus kita buat? Domu hubani harosuh ni Tuhan, na laho pataridahkon bahwa memang margogo do Tuhan in laho mangurupi hita ronsi age mambahen keputusan-keputusan yang positif i tongah-tongah ni goluhta on. Jadi age bani 5 bulan on sasintongni kan, tiap hari idah poda ai pakai masker. Kan on do, tetap cuci tangan. Ari deba nari. Jaga jarak. Jangan berkerumun pakon na legan, pakon na legan. Hita mameriksa dirita. Dalam pala be kita selintingan na legan. Au age sebagai pandita saya menilai bahwa itu adalah hal yang positif. Na positif do ai. Tontu artini ya untuk hamonanganta do ai, untuk haluahonta do ai, untuk keselamatanta do ai. Memang domma biakni ai. Ya, halani hita pe memang gati marpodah. Ya, agak susah do homa laho manjalo podah. Ya, seakan-akan memang podahta ai do asa na sintong. Lalu ketika adong podah hubanta untuk haluahonta, untuk keselamatanta, bahkan untuk kenyamanan kita, terkadang memang kita acuh tak acuh do i tongah-tongah ni goluh on. Tapi fakta age marhitehon ni hata ni Tuhanta na ipondos hubanta bani panorang on. Sebagai halak Kristen, sebagai bangsa ni Naibata, maningon ijaga hita do hajongjonganta, maningon totap do hita ibagas Tuhan, dalam arti maningon marbeda do hita pakon na i dunia on, maningon papansing do hita, halani domma ipapulik hita, domma iboan bangsa ai na ijia luar hun tanoh Masir, bani panorang on domma ipapulik hita, domma ipaluah hita marhitehon ni daroh ni Tuhan Jesus, tontu maningon marbeda do hita pakon ni halak na legan. Janah ulang gabe terpengaruh, gabe maseda hita hinorhon ni situasi na idompakkon hita. Jadi dos do ai ketika kita merantau ke Jakarta, tidak ada yang salah dengan Jakarta. Anggo lang pas bamu, berarti kita yang menyanyak diri kita. Lang adong na salah i Jakarta on, ise mangkatahon salah. Dengan Kanaan juga tidak ada yang salah. Memang nai ma huta ai bani panorang ai. Ijai bahat jolma na lang mananda Tuhan, bahat ijai ugama, bahat ijai hajahaton, korupsi pakon na legan, pakon na legan. Tapi jangan pernah salahkan. Halani aha? Halani domma ibohali hita. Kita sudah diperlengkapi. Ketika Anda berada di sini, lakukanlah ini. Artini ai, anggo hata ai lang ongga berubah humbani na hinan das hubani sonari, lang bulih marnaibata na legan. Tidak boleh ada padamu Allah lain. Sai hubanta, apalagi hita mayoritas pe na hun huta, kan ai do. Pikiri ma, anggo adong iboan hinan. Ya, embukon ma. Anggo hata ni halak memang, anggo manyeberang pulau nini, mago ma, ise mangkatahon. Ai kan hata ni hita do ai. Jadi huja pe hita memang, anggo adong do ai bagas pikiranta, adong do ai bagas uhurta, ronsi huja pe hita, bajan do hatahonon, porini Amerika pe hita, karena di sana juga ada tantangan, ulang-ulang ipake hita ope ai. Kan ai do. Dos do ai, sada contoh misalni. Jadi pengalaman ai anggo i huta. Ai mase anggo parnagori na legan, kan ai do, halak bule misalni. Sai anggo mabiar mardalan i harangan. Botas sidea hutanta, kan ai do. Apalagi hatiga runggu das hubani Parapat ai. Mereka biasa itu jalan sendiri. Iboan rangselni ai mardalan siang malam. Hape hita mamungka laho otik, mangorong laho baliang songon na legan, mabiar ma hita. Hape sidea lang adong, halani aha? Karena memang mereka tidak pernah tanamkan itu dalam pikirannya. Jadi on do homa na isobut ni age i Apolos na ijia tene, ya hu tongah-tongah ni age kuria na idang ini, tentang hal-hal yang negatif, tentang kuasa-kuasa hagolapan, mantarsingati pe ulang. Tapi tetap ma ingat Tuhan. Dengan mengingat Tuhan, dengan kita melekat pada Tuhan, otomatis do ai hal-hal na masambor ai, kuasa-kuasa hagolapan ai, mago age hun tongah-tongah ni hadirionta. Dos do ai songon na mansahapi dosa. Lang pala isahapi dosa, tapi horjahon na madear, otomatis do ai, gabe mago do ai. Jadi lang pala buei tumang isahapi na masambor. Ketika kita berupaya untuk mansahapi ronsi mangkorjahon na madear, otomatis gabe mago do ai, gabe moru do ai. Jadi andohar ma hita haganupan, marhitehon ni age topik ni minggunta ai, monang dompak kuasa hagolapan, tongon monang ma hita mangatasi haganupan ai Domma 117 tahun anggo kuria, tapi Injil ai. Tontu hita, sungkun hita ma, piga tahun ma hita dob mananda Jesus, piga tahun ma hita dob gabe Kristen. Nah, hanani, sintong do Kristen au? Sintong ope na hutangar tiap minggu ai, bahasa memang lang adong Naibata na legan sobali ahu, nini Jahowa? Benarkah tidak ada Allah lain? Benarkah tidak ada kekuatan lain? Jadi setuju, lang setuju hita songon ihatahon ni si Musa hubani bangsa ai bani panorangsa, sintong ni ai, boi diahapkon hita ai i tongah-tongah ni goluh on, bahwa Tuhan tidak menyukai kita melalui perjalanan ni goluhta on. Magigi tumang do uhur ni Jahowa mangidah haganupan halak na mangkorjahon na sonai, na domma igorani nongkan ai tene, kuasa kegelapan. Ya, tene kuasa di luar Tuhan, magigi tumang do Tuhan. Anjaha halani pambahenan hagigihon ai, usiran ni Jahowa Naibatamu do sidea hun lobeimu. Mase marsangap martuah ma, bersyukurlah dengan segala keberadaan ni hita, hita na i Jakarta on. Anggo mampu do hita menikmati Jakarta on. Jadi tidak persoalan misalnya Jakarta ini sebagai ibu kota negara, sebagai kota yang sudah maju, lalu kita dari kampung tidak bawa bekal apa-apa secara perduniaon, lalu kita tidak bisa menikmati. Artini ai, dari segi aha pe, i tongah-tongah ni goluh, i tongah-tongah ni age Jakarta on, ketika dia tetap bersama Tuhan, dia pasti akan mampu juga menikmati. Halani on pe tanoh bagah-bagah na binere ni Jahowa do on i tongah-tongah ni hita. Jadi ija pe ai, boi do gabe tanoh bagah-bagah ketika kita memang tetap ibagas Tuhan. Jadi dos do ai kan, pori bahen pe hita misalni ge, anggo istilah ni, aha do, istilah bisnis ma lobei tene, na porhangir kan ai do. Wah, ijon da bahat do duit ijon nini misalni kan. Ijon bahat do duit ijon. Anggo boi sonon, boi sonon, boi sonon, bodas do bayak nini. Sintong do teori ai. Tapi anggo lang adong homa bohalmu, anggo manajemenmu pe homa lang adong misalni, aha do gogohmu? Tongon buei do ijai duit. Tapi ai ma gabe halak na miskin dohorni, ya, sampuran. Dos do songon na ongga iceritahon hanami tene. Na sahalak na bayak ai na mati kelaparan. Ni biasanya min na logika, ya orang miskin mati kelaparan do. Tapi ollang kan halak na bayak mati kelaparan karena memang ia tidak mampu ia menikmati situasi na ihadapini i tongah-tongah ni pargoluhan on. Sian dohor ma hita haganupan marhitehon ni na domma ipaingat hita bani hata ni Tuhanta, se aha pe na masa i tongah-tongah ni goluh on, jangan pernah berpaling dari Tuhan. Janah ge marhitehon ni pengalaman na domma isuratkon ibagas Bibelta, pengalaman na domma ialami ni age Tuhan Jesus, bahwa kuasa hagolapan, kuasa ni sibolis humbani na hinan, totap do ai margogoh das hubani panorang sonari. Jadi sesuai pakon ni perkembangan ni haporsayaon, perkembangan ni zaman on, cara do berbeda. Ya, anggo na hinan memang mungkin marhite ni hadatuon, ya, partondungon, uti-utian pakon na legan, pakon na legan ai, tontu seiring dengan perkembangan zaman, na ini homa age kuasa hagolapan ai, ya, laho mempengaruhi hita karena dia punya kuasa. Jadi sibolis sonari boi do ai i HP, boi do. Ya, boi do bai duit par 100 ribuan, boi do homa. Boi do bai pakeanta, pakon na legan, pakon na legan. Artini ai, ya dia selalu mengikuti, ya, perkembangan na adong ai. Karena memang pada prinsipnya, tujuan ni sibolis, marhitehon ni kuasa ni, marhitehon ni kuasa hagolapan ai, naha ase ro bahat ni halak na mangiringkonsi. Jadi sahali nari, ketika kita memiliki bekal, seng anjai boi hita terpengaruh dengan kekuatan-kekuatan dan juga kegelapan, kuasa hajahaton na dong i tongah-tongah ni dunia on. Biarlah kita menjadi orang-orang yang senantiasa seperti yang diungkapkan oleh Josua ai tene. Jadi, anggo ijon Musa paingatkon, dob ai bani pardalanan memang matua ma si Musa, marujung goluh ma ia, sai lang das ia hubani tanoh bagah-bagah ai, dob ai Josua, kita melihat, aha do nini Josua? Bahasa hita ai, na gabe pengakuan do ai, na domma tren, ya. I tongah-tongah ni age goluh ni halak na porsaya bani Josua 24 ai tene. Anggo lengkap ni isobut ijai. Tapi anggo seng marosuh nasiam mambalosi Jahowa, pilih nasiam ma sadari on. Barang ise do pilihon ni nasiam, sibalosan nasiam. Naibata na legan na binalosan ni ompung nasiam i di parniba Efrat do, barang Naibata ni halak Amori, simada tanoh na niiani ni nasiam on. Tapi Josua tegas mangkatahon, tapi anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosan nami. Ya, mari kita sadari bahwa hanya dalam Tuhan kita memiliki perlindungan terhadap segala kuasa kegelapan. Kuasa itu benar ada, tapi itu sebenarnya tidak menjadi kuasa yang menakutkan kita. Ketika kita tetap dalam prinsip iman kita, tetap hita ibagas Jesus na domma paluahkon hita. Sai Tuhan Jesus ma mangkasomani hita, ase ulang terpengaruh hita bani bage-bage ni hajahaton. Dengan siapa pun kita hidup, dengan siapa pun kita bertetangga, dengan siapa pun kita bekerja, tidak menjadi persoalan. Lang menjadi masalah ai, atap na adong pe 20 tetanggamu misalni, na lang mananda Tuhan Jesus, tidak menjadi persoalan. Anggo domma hot ibagas Tuhan, age na ulaki salinari, anggo tetap do idingat hita, bahkan anggo bani pardalanan Israel isobut do ai, ya. Baen ma ai bani tohang ni ruhahmu, sangkutkon ma ai bani, ya, bani lehermu, ase ulang lupa. Tontu monang do hita, lang terpengaruh hita bani hajahatan-hajahatan pakon kuasa-kuasa na legan na adong i sekitarta. Tuhan ma totap na pargogoh hita ibagas pardalanan ni goluhta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma somba nami hu Bamu Tuhan, na tongtong sirsir mamodahi hanami bani pardalanan ni goluh nami on. Ase boi tongon hanami Tuhan monang mandompakkon bage-bage ni kuasa na adong i tongah-tongah ni dunia on, na adong i tongah-tongah ni lingkungan nami. Halani pitah mangandalhon Ham do Tuhan, ase mampu hanami mandompakkon haganupan in. Memang isorahon hanami do Tuhan i tongah-tongah ni goluh on, ija hanami marianan, ase jumpah hanami kenyamanan. Boi tongon hanami Tuhan menikmati haganupan situasi ija hanami tading. Sipata Tuhan, boi do gabe terjebak hanami, isalahkon hanami ianan nami, isalahkon hanami age horja nami, isalahkon hanami age situasi-situasi na legan na adong i tongah-tongah ni dunia on. Tapi hatamu Tuhan, domma paingatkon hanami. Songon parpaingatmu na ijia marhiteihon ni si Musa hu tongah-tongah ni bangsamu. Anggo masuk ma tongon sidea Tuhan, hubani tanoh na domma ibagahkon Ham. Anggo sihol ma tongon sidea Tuhan, jumpahan bani pasu-pasu na domma ipasirsir Ham. Maningon do totap sidea sirsir manangihon Ham. Janah seng bulih tongon Tuhan manangihon na legan, kuasa na legan na adong na jumpah sidea i tongah-tongah ni age tanoh na ibagahkon Ham in. Ase boi tongon sidea Tuhan, totap homa marmalas ni uhur, ase boi tongon sidea homa Tuhan menikmati ibagas na niata haganupan na domma ibagahkon Ham hu tongah-tongah ni sidea. In ma homa Tuhan pangarapan nami tongah-tongah ni goluh on, ase marhiteihon ni na domma ibaen hanami keputusan ibagas goluh nami. Bahasa pitah Ham do Tuhan, pitah Anakmu Jesus Kristus do na gabe sibalosan nami tongah-tongah ni goluh on, laho mandompakkon haganupan na masa, laho mandompakkon haganupan kuasa na adong i tongah-tongah dunia on. Ase urupi Ham ma hanami Tuhan, age hajongkolobeian ni ari, ketika banyak tawaran-tawaran i tongah-tongah ni goluh on, na ipake sibolis in gabe hiteni Tuhan, na manjanjihon hasonangan hubannami, ase haganupan in Tuhan, itulak hanami ma in, halani yakin do hanami, pitah ibagas Ham do jumpah hagoluhan. Janah pitah ibagas kuasamu do Tuhan, hanami imampuhon Ham, laho mantaluhon haganupan kuasa na adong i tongah-tongah ni hanami on. Tarlobih ale Tuhan, sebagai halak Batak yang punya latar belakang kuasa hagolapan humbani na ijia, janah hubani sonari tongon Tuhan, marhorja ope sibolis in, na sihol mangapiti, bahkan na sihol age mangago, marraguhon age haporsayaonnami. Pos uhurnami Tuhan, marhitehon ni hataMu na domma ipondos Ham hubannami ibagas panorang on, in ma na gabe bohalnami. Maningon gokan dear do hanami i lobeiMu, maningon pansing, maningon Ham do pitah sibalosannami ija pe hanami marianan. Ge tongah-tongah ni hutanami on Tuhan, sebagai ianannami marranto, tontu haganupan in isurahon Ham, ase pitah Ham homa sibalosannami, lang na masa na i tongah-tongah ni dunia on, lang kuasa-kuasa hagolapan, lang kuasa-kuasa ni hajahaton na adong i tongah-tongah ni hutanami on na maningon iringkononnami, tapi maningon Ham do, songon pengakuan ni age Josua bani panorang na ijia. Masa pe na masa tongon Tuhan bani haganupan pardalanan na ibontasi sidea, tapi anggo ia totap do Ham na ipilih gabe hasomanni, maningon Ham do ipilih na gabe sibalosanni, ase boi das ia hubani tanoh bagah-bagah in. Tarpuji ma Ham Tuhan, tonggor hanami homa age hasomannami na lang boi riap pakon hanami beribadah gareja on bani minggu sadari on, terkhusus ma ale Tuhan hubani sidea na ibagas na hurang sehat, baik na irawat i rumah sakit ro ibagas pemulihan. Itonggohon hanami Tuhan, ase Ham ma na mambere gogoh, kekuatan ronsi age penghiburan, pengharapan hubani sidea. Bahasa na tongtong do Tuhan, ihasomani Ham sidea, na tongtong do riap Ham pakon sidea Tuhan, bani hagalekon ni angkula ni sidea. Bani Inang Nyonya Lukartina boru Girsang, Bapak Pandita Saripin Saragi, Sintua Jidin Sinaga, Inang Daminar Tanjung, Inang Rosminta Purba, pakon Inang Risna Tarigan na ibagas pemulihan. Ase margogoh ma sidea Tuhan marhitehon ni kuasaMu. Ase lambin tambah homa pangarapan ni sidea, na tongtong do Ham mangkasomani sidea bani haganupan situasi. Seharusna tonggohon hanami homa age inang hinaholongan ni uhurnami, Inang Rondina boru Damanik, na das bani panorang on Tuhan irawat i rumah sakit pon. Tongon Tuhan iboto hanami bani piga-piga panorang na salpu, gejala stroke do inang on, janah bani piga ari na lewat Tuhan, halani hagalekon ni angkulani, maningon irawat ia i rumah sakit. Tongtong Ham na hadir Tuhan, mbere gogoh, mbere kekuatan, pasu-pasu Ham Tuhan para dokter rumah sakit na gabe parhiteanMu, laho mambere pemulihan ronsi age mambere hamalumon hubani. Tarima kasih ma Tuhan, tonggohon hanami homa age bani orang tua nami na domma lansia, na marpardomuan hubani podah atap pe protokol kesehatan bani pandemi Covid-19 on, lang boi riap hanami Tuhan beribadah i gareja on. Ase tongtong ma Tuhan pargogohi Ham sidea homa, age pe hun rumah do sidea beribadah. Sonai ma do Tuhan age haganupan pergumulan i tongah-tongah ni kuriaMu menghadapi pandemi Covid-19 on, ajari Ham hanami Tuhan marhitehon ni hikmat pakon kebijaksanaan na humbaMu, ase ulang salah hanami Tuhan untuk mengambil keputusan dalam segala hal na ihorjahon hanami, na ihobaskon hanami i tongah-tongah ni kuriaMu in. Ase marhitehon ni in tongon Tuhan, boi homa hanami jumpahan haluahon domu hubani na domma ijanjihon Ham. Ronsi age hubani niombah nami Tuhan, na maposo pemuda-pemudi, na manorhi horja Tuhan, ase Ham ma tongtong Ham mambere pangarapan hubani sidea, janah tongtong homa Tuhan pasu-pasu Ham uhur pakon ni pingkiran ni sidea, bahasa lang paturutonMu sidea tongon Tuhan, domu hubani talenta, domu hubani age pambotoh na ibere Ham hubani sidea lang dapotan horja. Tapi bani panorang ni Tuhan, bereonMu do horja domu hubani harosuh ni uhurMu. Age hubani na mengharapkan mencari pasangan hidup, ase Ham ma tongtong ale Tuhan na masu-masu sidea homa, sidea pardomuan bani hataMu homa, ase ulang marhitehon ni dalam rangka mencari pasangan hidup, gabe itadingkon sidea Ham, gabe manlembang humbamu. Tapi totap ma hatamu ijolom sidea, janah pake Ham homa Tuhan age hanami selaku orang tua laho paingatkon sidea, ulang marloja hanami Tuhan laho mamodahi, ase totap homa sidea ibagas na marhaporsayaon, ibagas na manontuhon pasangan hidup ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, age hubani piga-piga pagori ni kuriamu, na ibagas malas ni uhur na boi tongon Tuhan marayahon ulang tahun ni sidea, mungkah humbani tanggal 24 das hubani sadari on 30 Agustus. Hubani Inang Sintua Nurita Saragih, Nyonya Kartini Sinaga, Fran David Garingging, David Gabriel Saragih, Bapak Ari Diarma Sumbayak, Nyonya Rosdina Sipayung, Nyonya Hotmauli Purba, Bapak Alfons Sinaga, Bapak Sintua Riperson Sitopu, Rosenni Garingging, Nyonya Budiastuti, Relita Rebecca Saragih, Novi Herawati Agustina. Sai tongtong ma ale Tuhan, bani partambahan ni umur na ibere Ham hubani sidea, haganupan in, in ma pitah halani pasu-pasu na humbamu. Sai tongtong ma Tuhan, jari Ham sidea age jongkon lebihan ni ari, sai lambin berhikmat, lambin bijaksana homa ibagas na mandalani goluh on riap pakon ni Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo pakon pangindoan nami, na ipondoskon nami hubamu, pitah ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima ionoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari onoskon hita ma galanganta. berkenan. Berapalah nilainya, Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah, Tuhan, oh, terimalah, Tuhan. Ijon adong huboan, Tuhan, galangan ni goluhku na dob bineremu. Sadia ma hargani, Tuhan, marimbang pasu-pasu na dob bineremu. Jalo ma, Tuhan, malas ma uhurmu. Di sini aku bawa, Tuhan, persembahan hidupku, semoga berkenan. Berapalah nilainya, Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah, Tuhan, oh, terimalah, Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondos galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami, pakon humbani hinadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing laho pabolakkon harajaonmu i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy Napansing, ase lambin sintong hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohnin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Syalom. Tarpuji ma Tuhan, na dob mambere panorang hubani hita haganupan, boi berkebaktian sadari on. Tarima kasih ma hubani haganup anggota ni huria, na dob berkebaktian i gareja on, sonai homa anggota huria na berkebaktian i rumah. Tarima kasih hubani haganup majelis na dob melayani, hubani tim monitoring, tim multimedia, sonai homa hubani panditanta. Adong piga-piga na sihol ipadas hanami, na parlobei, dob salosei kebaktian sadari on, ipangindo hanami hasirsiron ni pengurus sektor, pengurus seksi, tim multimedia, halani adong piga-piga na sihol irencanahon hita mendadak. Na mangihut, hubani hita haganup anggota hurianta, mulai tanggal 5 bulan 9, iadongkon hita do via media Zoom, interaksi pandita, PHMJ, majelis, pakon anggota ni huria, na iadongkon hita mulai jam 9.30 sampai jam 11 siang. Link Zoom ipadas holi marhite pengurus sektor. Jadi hubani hita haganup anggota huria, anggo adong na sihol ipadas, adong na sihol isungkun, masuk ma hita hubani media interaksi via Zoom, na iadongkon hita setiap hari Sabtu jam 9.30 sampai jam 11 siang. Jadi Zoom-ta standby, ise pe na masuk pasti adong pandita, adong PHMJ, adong majelis. Na mangihut, domma piga-piga hali iadongkon hita partonggoan via Zoom. Jumlah na mangihuti partonggoan ai hurang lobih 50 halak, bani hurang lobih 30 layar. Hubani anggota ni huria, arap uhurnami, boi hita mandihuti partonggoan via Zoom. Hubani anggota huria na mangalami kesulitan via Zoom, boi do homa isungkun hubani hanami, sonai homa hubani parjumatanganan, sonai homa hubani pengurus sektor, atap pe majelis na terdekat, ase boi hita riap partonggoan tene. Na mangihut, ibagas na saminggu on adong grup BDS Smart. Tujuan ni ibentuk grup on sebagai media komunikasi, media promosi, termasuk jual beli barang produksi dan jasa. Jadi anggo admin Sintua Musa pamasukkon nasiam hubani grup BDS Smart ai, dear ma ijai hubani hita na martiga-tiga, na sihol mamboli boi ipadas bani grup ai. Dari kita dan untuk kita. Ai ma tujuan ni grup. Jadi segala bentuk penjualan, pembelian bisa kita sampaikan dalam grup tersebut. Ai ma na sihol ipadas hanami hubani hita haganupan, anggo adong na hurang jelas, boi pasungkun holi hubani hanami, atap pe hubani majelis tene. Na parpudi, sai tong ma ijaga hita kesehatanta, tetap menggunakan masker, menjaga jarak, dan sering-sering membersihkan tangan. Pulang dari gereja, ulang be martupu-tupu hita, tetapi langsung ma hita mulak tene. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu hita haganupan. Amen. Paima mulak hita, ibere hita salam hubani na dob melayani, keluar pintu kiri dan pintu kanan. Terima kasih. Ondos